Navê Xwedê mezin û dilovan. Wekîn zanin li rûydana şivêdî bajêrê Duhokê heta nûke jimara qurbaniya bûne pênc berî gavekê polîsekê dijî wexera dîmahiyê kir. Efserekê polîs hat gel du polîsa û bûne wêt ku li hewara ewî qismê navxweyî çûyî ve qutabiyek ve kirêkarek. Kesekê ji wan yê li xelkê Zimar û Zaxoyê hatiye veşartin, Eksersinkê hatiye veşartin û efser û du polîs jî dûke dê li vê re hêne veşartin. Jimara birîndara tabî birîndarê sivik û giran têk re nêzîkî 42 kesan e. Wez'ê du kesa renge hindê baş nîne. Hêvîdarîn ku Xwedê silametî bo hemî birîndara bide, taybet bo eva birîndarê ku birînê to giran hemî şiyanê nexweşxanê me doktorê me jî tête bikarînan û em ê karê hindê dikin ku ev ê wez'ê we xirab em firêkêne derveyê welatê jî eger wez'ê birîndara rêkê bidet ku em bişên wan firêkê. Li vê re dê sê hêne veşartin û duê diyê tatiye veşartin em vê munasebetê pirse û serexweşiya xwe radigehînîn bo Sercem binemalê qurbaniya û her bi vê munasebetê jî du roja motemîna giştî me li sinorê parêzgeha Dihokê ya ragihandî. Em hemê xwe şirîkê xema wayne we xudanê taziyê ne. Bera hemiya cenabê Serok Mesûd Barzanî peywendiya kirî we hew xemiya xwe bo malê qurbaniya ragihandî. Cenabê Serokê Herêmê her wesa li Bexda bû neşiya hazir bîte wî jî pirse û serexweşiyê xwe ragihandî. Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesûd Barzanî her şivêdî yanî heta spêdê her ser xetê bûye berdewam pisyara rewşê ya kirî. Pirse û serexweşiyê xwe wî jî bû ragihandî û hemiya û xemî û her wesa piştevanî û harîkariyê xwe jî ya ragihandî bû birîndara ya çi tiştê ke pêwîst bît bo vane bihête encamdan. Cenabê Parêzgarê eger behs bikim biryara ku Serokê Hikûmetê da derbarê ragirtina sîstemê gazê û karpêkirinê li parêzgeha Duhokê çûye bi warê cêbecêkirinê we dîsan piştî Rêdana Silêmaniyê û hindek rêkar girtibûn ber li Duhokê. Me hel tabi ev rêkara nisbet me berdewam bûne par çendîn kombûn me yê dikirî ev sala jî me kombûnê dikirî kombûnên me teqrîben bi rengekê werzî ne bo kontrolkirina ev danana sîstemê bi vî rengî ya gazê çimkî me zanî me tirsê dixwe yê tey. Ekşembiya yanî berî du roja jî careke dî kombûneke hatiye kirin û rê û karê pêwîstî hatiye wergirtin. Hindek neqs li hindek ciha hebûn welew ne li vî cihê bû li hindek cihê dî bû tîmê me yê çûyê ew yê çareser kirî ve me biryarê tund jî dabûn yanî her kesekê ku cêbecê neket eger pêwîst bît îcraat gel da bêne kirin û eger pêwîst bît îcraat gel wek kompanya jî bêne kirin ew kompanya di vî karê radibin. Kar yê hatibû kirin ve şivêdî cenabê serokê hikûmetê biryar da ku Karkirin carê vî sîstemî bihête ragirtin. Sera re hindê ku ev sîstema muxabinî ve pitirê ve firniyet me yê nanî jî kar ser vî sîstemî dike. Bes ew sîstem her şivêdî li sertaserê parêzgeha Duhokê pîdara serbixwe Zaxo ve parêzgeha Silêmaniyê û pîdara serbixwe ve ez dizanim sertaserê Kurdistanê hatiye ragirtin ve nûke kombûneke hey li ser astê Encûmenê Wezîran cenabê Serokê Hikûmetê ku serpereştiya wê kombûnê diketin bondê. Ka bizanin kêşe çi daye. Yani ev naxiya babetekê girêdayî xelkekê pispor û şarezayê em bizanin eger çi ne aya eger gaz e eger ev navê tankan e eger şebeke ne eger ne şarezayî girêdanê muhim yani ev eger konê çi ne ne ca em neşên heta tabii lijneya serşûl diketin heta teqrîret lijnê bi şiklekî resmî nehên em neşên lezê bikin ber ehdasa bikevîn em bêjînê sebebe ve bûye. Doktor tenê matemîniyê yan dewama fermî dê asayî bîtin? Ne matemîna giştî bi mana jiyana asayî ye bes yanî matemîna giştî ku wextê em radigihînîn ew yanî hemî bername û çalakiyê tonerî û yê tewê dî xir dihêne ragirtin we em hemî hewderdî û hewxemiya xwe nîşad dên bo Binemalê qurbaniya û li her yanî wekû keta jî di nav her malekê de bîtin êdî xelkê me bi xwe jî camêr in ew bi xwe îltizam kirin mesela berî çend roja demê ev rûydane li Silêmaniyê çêbûyî hunermendê Duhokê ew diyê xwe ahengê xwe yê hunerî rawestandin xelkî Hew xemî û hew derdiya xwe bo xelkê Silêmanî nîşa da, bo xelkê Silêmanî û Hewlêrê bo Duhokê nîşa da. Yanî ev e tiştekê urf û adat û teqalîd in ji bilî ku yanî eger bişte dixana resmiyeta de wek goma temîna giştî. Zor spas. Tu serê wê sax bî. Dibêjin nava vê firnê de kêmasî hebûne ber hingî bêhna gazê hebûye. Heve çi lijneyek pêkî ne ji bo dîkçûna vî Hûnê me amaje pê da lijne karê xwe dikin we dê. Tekîd raportê we û egerê ev rûydana çêbûyî dihêne diyarkirin kanê bizanin sistî li kî ve bûye bes vêtin em xwe bigirîn ev e karê wan e yanî ew biryarê bidin piştî raportê û tehqîqatê pêwîst dikin ew dê biryarê den xelkekî şareza ka bizanîn eger çi bûye. Doktor Seher bo vê bûyerê Silêmanî jî Muhtemînî ragihand hem beşê hem xemiya we digel welatiyên parêzgeha Dihokê hem parêzgeha Silêmanî jî hem wan jî hev matemîniya xwe ragihand. Parêzgarê Silêmaniyê telefonê jî digel me axift û piştevaniya xwe ragihand. Ev e elbette di nav me parêzgara de heye. Çawa li Silêmaniyê rû da me piştevaniya xwe ragihand me got em hazirîn hemî îmkanatê di ber destê di parêzgeha Duhokê. Dîsa parêzgarê Hewlêrê bi şivêdî peywendiyeke telefonî da ji bilî haw xemiyê hemî îmkanatê di xwe êxistine ber destê parêzgeha Duhokê eger pêwîst bît ka çi pêwîst bît. Harîkariya me bikin ev e tiştekî heye beramber daîm çawa li Silêmaniyê rû da me û Hewlêrê piştevaniya xwe ragihand bo Silêmaniyê ev li Duhokê rû da cih da parêzgarê Hewlêrê parêzgarê Silêmaniyê piştevaniya xwe ragihandin û hem îmkanatên xwe xistine ber dest parêzgeha Duhokê eger pêwîst bît. Zor spas. Bes xweşbextane carê pêwîst nebûye ya hatiye kontrolkirin tenê min te ve birîndar ew jî înşallah dê muhawilê keniya me pêçe bît tefsîlê bît. Şevê dîtirê te ragihand ku du birîndar rewşa wan gelek nebaş e û te got cihê mixabiniyê ye û yek ji wan ez bawer im giyanê xwe ji dest da jî. Metirsî li ser jiyana çi birîndarên dî ma te gotiye eger pêdivî be bo derve ji em tinêre. Birîndarekî dijî wez'ê wî neyê baş e û ke em ê şûn ser kêm fewrî bo vîzayê werbigirin firêkeyne Tirkiya bes eger Doktorê muxtes wê rêkê biden çunkî xwe rakirin û danana wî bi xwe jî metirsî ye. Ca ew dimîn teve muhîm em wekû hikûmet em dê ew îmkanata bo berhev keyn vîzayê û îmkanatê dî em dê bo berhev keyn bes biryara dîmayî her di biryara pizişka bî. Ez bijim ew jî polîs e eger ez ê xelet nebim çunkî êk tenê nîne rewşa wî nebaş sê ya rewşa wan nebaş bû yekê emrê Xwedê kir duwêt may duwêt may bes muhîm ya pêwîst bît wekû Cenabê Serokê Hikûmetê zor tekîd li ser hindê kir ka çiya pêwîst bît bo we bihête kirin. Bes em wekû hikûmet nahiya îmkanata ve em dê bo berhev kein. Bes biryara dîmahiyê ya pizişka ye ew dê çi biryarê den aya em tişeyn rakein ev bar û doxê wî yê sihiyê guncayîne tu bi livlivînî yan ne. Gelek gelek spas.